إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Hamd alemlerin Rabbine, salat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun tahir güzide ashabının üzerine olsun değerli kardeşlerim. Ya Rabbi bizlere hakkı hak göster, ona tutunmayı bizlere kolaylaştır. Batılı batıl göster, bizi ondan uzaklaştır. Allah nasip ederse bugünkü hutbemizin konusu değerli kardeşlerim, ah keşke dünya hayatına yeniden dönebilseydim. Ah keşke dünya hayatına yeniden dönebilseydim. Bu hutbemde Allah nasip ederse cehenneme düşmüş olan insanların o gün dünya hayatına yeniden dönmeyi isteyeceklerini anlatmaya gayret edeceğim. Rabbim beni ve sizleri bu amelimizde başarılı kılsın. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, İblis şeytanul ekberdir. Yani şeytanların en büyüğüdür. Ve şeytanların emiridir aynı zamanda. İblis insanı haktan alıkoymak, Rabbine asilik etmek ve insanları şirke düşürmek amacıyla mücadele eder değerli kardeşlerim. Ve onun bir görevi vardır. Ve sorumluluğunu çok iyi bilir. Ve sorumluluğundan asla vazgeçmez. Onun gayesi insanı Kur'an'dan ve sünnetten alıkoymak, hevasının, arzusunun peşinde koşturmak, onu namazdan alıkoyup cehennemin yurduna sürüklemektir. Bunu başardığı anda değerli kardeşlerim, saptırdığı kimseyi asker kılmıştır kendisine. Artık o insan iblisin bir askeridir ve onun yolunda hizmet eder. O ne derse ona itaat eder. İblis biliyorsunuz Allah'a şöyle demişti: beni ateşten yarattın ama Adem'i topraktan yarattın. Ateş topraktan üstündür. Dolayısıyla Allah'a inkar etmemiş, Allah'ın emrine asilik etmişti. Bundan dolayı da Allah'a asilik ettiğinden, ayetlerini çiğnediğinden, emrini dinlemediğinden dünya hayatına kovulmuştu. Ve demişti ki Allah'a kıyamete kadar kullarının önüne çıkacağım, pusu kuracağım, onları sağdan soldan, önden arkadan her yerden saracağım ve senin yolundan alıkoyacağım. Ve bu mücadelesini hala değerli kardeşlerim devam ettiriyor. Günümüzde iblisi seven, onunla beraber hareket eden çok insanlar görebiliriz. İlginç, hocam iblisi sevenler de mi var? İnsanlardan iblisi, iblisin de insanları sevdiğini bilmemiz lazım. Peki bu nasıl oluyor değerli kardeşlerim? Günümüzde mesela şöyle bir örnek verelim. Bir insan sevdiği bir insana itaat ederse, onun bir emrinden dolayı, bir isteğinden dolayı ne olmuş olur? Sevdiğine itaat etmiş olur değil mi kardeşlerim? Sevgi itaat etmeyi zorunlu kılar. Yani itaatla sevgi, sevgiyle itaat birbiriyle uyumludur kardeşlerim.
Şimdi bir insan düşünelim. Namazını terk etmiş, Kur'an'ını okumuyor, peygamberin yolunda gitmiyor, faiz yiyor, zina işliyor, kumar oynuyor, ana babaya asilik ediyor. İslam'ın emir ve hükümlerinden uzaklaşmış. Böyle bir kimse kimi sevmiştir? Kimi itaat etmiştir? Elbette ki Allah'ı sevmemiş, Allah'a itaat etmemiş, ancak ve ancak iblise itaat etmiştir değerli kardeşlerim. O halde bir insan küfürde, şirkte, haramda, masiyette, günahta, her türlü Allah'ın haram kıldığı şeylerde şeytana uyuyorsa, şeytanı sevmiş demektir. Şeytana itaat ediyor demektir. İblisin bir askeri konumuna gelmiştir değerli kardeşlerim. O halde sevgilerimizi bir ölçelim. Allah'a olan sevgimizin somut alameti ona kulluk etmektir. Şeytanı sevdiğimizin en somut delili de şeytanın öngördüğü, bize yol gösterdiği yolda gitmektir. O halde kendimiz bunu çok iyi bir şekilde test edip öğrenebiliriz. O halde iblis Allah'a karşı savaşmak, insanları tevhidden uzaklaştırmak, şirke düşürmek ve haramlara onları saptırabilmek amacıyla mücadele etmektedir. Ona karşı mücadele eden müminler de olmalıdır değerli kardeşlerim. İnsan eğer işte bu deminki söylediğim iblise itaat ederse Allah kitabında cunudu iblis olarak anıyor onları. Yani iblisin askerleri olarak anıyor. Bakınız kimileri dünyada iblisi zinada takip ediyor, içkide takip ediyor, kumarda takip ediyor, faizde takip ediyor. Kimileri ise Allah'ın kendisine emretmiş olduğu emirde, hükümde, yasada, kuralda Allah'ın emrinden dışarı çıkarak iblisin yolunu takip ediyor kardeşlerim. Ama birazdan ayetlerle zikredeceğim. Çok uzatmayacağım. Bugün hutbeleri artık biraz daha kısa tutacağım. Çünkü bazı kardeşlerimiz yetişemiyorlar ve hutbe uzun olduğu için sıkılıyorlar. Biz de onları gözeteceğiz inşallah. Değerli kardeşlerim, en sıkıcı olan, en üzücü olan nedir biliyor musunuz? İblis dünyada saptırdığı insanları mahşer gününde gördüğünde onlardan uzak kalacaktır. Ve o insanlar iblise diyecek ki senin yüzünden dünyada sana uyduk, biz de bu noktalara geldik. Bu cehennemi hak ettik diyecekler, birbirleriyle kavga edecekler. İşte o anda birbirleriyle hasım olduklarında iblis onları yapayalnız bırakacak kardeşlerim. Bakınız Allah ayette haber veriyor. Ve cunudu iblisi ecmaun qalu ve hum fiha yahtasimun. İblisin bütün orduları orada birleşirler ve çekişerek şöyle derler. Kim bu iblisin orduları kardeşlerim? Demin söyledik. Haramda, masiyette, günahta, şirkte, küfürde, anaya isyanda, müminlere buğz etmede, müminleri öldürmede, onların etini yemede, alimlere laf atmada, alimleri kınamada, alimlerin hakkında küfür ve mürtet damgasını vurmada yarışan bu insanlara Allah bakın haber veriyor. Cunudu iblis, onlar iblisin orduları. İblis bu ordularla beraber toplandığında her bu ordu, bu insanlar topluluğu birbirlerini suçluyorlar. Birbirleriyle çekişiyorlar. Peki hangi konuda çekişiyorlar? İşte ayet geliyor. Tallahi in kunna lefî dalâlim mubîn. Diyorlar ki birbirlerine vallahi biz gerçekten apaçık bir sapıklık içindemişiz. Nerede yani? Dünya hayatında. Dünya hayatında biz apaçık bir sapıklığın, dalaletin içindemişiz. Biz kendimizi doğru yolda zannediyorduk. Allah'ın sevgili kulları zannediyorduk. Allah'ın takvalı kulları zannediyorduk. Ama onlar ne diyorlar? Tallahi in kunna lefî dalâlim mubîn. Vallahi biz gerçekten apaçık bir sapıklığın, dalaletin içindemişiz. Ama farkında değilmişiz. Batıl yolların üzerinde, şirkin üzerinde, küfrün üzerinde, masiyetin üzerinde, Allah'ın bize haram kıldığı yolların üzerindemişiz. Dünyada İslam düşmanlarıyla berabermişiz. İşte bunu bakınız, itiraf ediyorlar değerli kardeşlerim. Bir başka günahlarını daha itiraf ediyorlar. İzâ nusavvîkum bi rabbil âlemîn. Çünkü biz alemlerin Rabbi ile sizleri eşit tutuyorduk. Yani bu cehenneme düşenler iblisle beraber böyle diyorlar. Biz dünyadayken sizleri yani putlarımızı, hevamızı, arzumuzu, ideolojilerimizi, düşüncelerimizi,
Allah'a eşit koşuyorduk. Allah gibi görüyorduk. Allah'ın kuralları gibi, kanunları gibi, hükümleri gibi, emirleri gibi görüyorduk. Bakınız, itiraf ediyorlar. Yani biz dünya hayatında Allah'ın bize öngördüğü hayat düzenini, nizamını, düsturunu kendimize şiar edinmedik. Putlarımızın, arzularımızın, hevalarımızın, ideolojilerimizin, ırklarımızın, milletlerimizin bize empoze ettiklerini, atalarımızın batıl yolda izledikleri düşüncelerini, adetlerini, geleneklerini takip ettik. Onları Allah'ın hükümleri gibi eşit gördük. Allah'ın hükümleri, emirleri, kuralları gibi eşit saydık. اِذْ نُسَوِّيكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ Alemlerin Rabbine sizleri ortak koşuyorduk. Bakınız, iblisin ordusu, yani bunlar insanlar topluluğu. İblis bu orduyu nereden buldu? Dünyadan topladı kardeşlerim. Yarın iblisin orduları olacak mahşer gününde. Biz o ordudan olmamak için ne yapmamız lazım kardeşlerim? Ne yapmalıyız? Allah'a hakkıyla dönmemiz lazım. O halde bakınız, hakkıyla itiraf ettiler. Nedir peki şirk? Bunlar burada ortak koştuklarını ifade ettiler. Şirk, Allah ortak koşmak. Allah'a rububiyetinde, uluhiyetinde, isim ve sıfatında. Zaten iblisin amacı müminleri tevhidden saptırmak ve şirke düşürmektir. İblisin asıl gayesi budur kardeşlerim. Biz daha düşmanımızı tanımıyoruz. Düşmanımıza karşı sığınaklarımız, kalkanlarımız yok. Bugün müminler şeytanı tanımazsa, kalkanlar olmazsa, tevhid ve salih amelleri yani ona karşı nasıl direnecekler? Bir soralım. Bakınız ayetin devamında وَمَا أَضَلَّنَ اِلَّا الْمُجْرِمُونَ Bu cehenneme düşen iblisin orduları diyorlar ki bizi ancak günahkarlar saptırdı. Yani hem iblis hem de o iblisin ordusundan insanlar denilen günahkarlar dünya hayatında bizi saptırdı. Yani eşimiz, arkadaşımız, dostumuz, anamız, babamız, komşumuz, sevdiklerimiz, batıl yolda onları izlediğimiz için, onları haramda takip ettiğimiz için, İslam'a aykırı söz ve amelde onları taklit ettiğimiz için, onlar bizi günahkarlar yani saptırdı. Hem günah saptırır, hem günahkarlar kardeşlerim. Dostlarımızı iyi seçmemiz lazım. Dostlarımız iman ehli olursa bizim akıbetimiz de iman ehliyle beraber olur. Dostlarımız şirk ehli olursa, şer ehli olursa akıbetimiz de Allah korusun iblisin ordusundan olabilir kardeşlerim. İyi dostlar seçin. Müminleri seven, salihleri seven, alimleri seven dostlar seçin. Müminlere buğz eden, alimlere laf atan, onlara buğz eden insanlara dostluk göstermeyin, muhabbet duymayın. Onlara en ufak bir yakınlık göstermeyin kardeşlerim. Neden? Çünkü kalpleriniz onlara meyledebilir. Yarın Allah korusun siz de o alimlere, o muttakilere laf atabilirsiniz. فَمَا لَنَا مِنْ شَافِعِينَ وَلَا صَدِيقٍ حَمِيمٍ İşte bu, yani iblisin ordusu şöyle diyecek mahşer gününde: şimdi artık bizim bir şefaatçimiz, bir yardımcımız yoktur. Bugün artık bizim bir dostumuz yoktur. Evet, o gün bunu itiraf edecekler. Okuduklarım Kur'an'ın ayetleri kardeşlerim. Kur'an hatırlatıyor bakınız. Kur'an bize hakkı hatırlatıyor. Mahşer gününde de bunların neler yaptığını hatırlatıyor kardeşlerim. Cunudul iblis ne diyecek o zaman? Bugün bizim artık bir yardımcımız yok. Biz artık kaybedenlerdeniz. Hüsrana düşenlerdeniz. Şimdi hutbemizin asıl konusu olan noktaya geldik kardeşlerim. Şöyle diyorlar bakınız, Kur'an ayette haber veriyor. فَلَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً فَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ Ah keşke biz dünyaya bir dönüş olsaydı da dönseydik ve müminlerden olsaydık. Yani bir yol olsaydı da, Allah bir kapı açsaydı da biz yeniden şu mahşer hayatından, bu çileden, şu cehennemin azabından, etlerimizi kavurup yakan, kemiklerimizi yakan,
bu derileri alt üst eden ve her defasında Allah'ın bize kemik giydirip, et giydirip bize ceza verdiği bu cehennemin yurdundan ah bir kapı olsaydı dünyaya doğru, biz o dünyaya doğru gitseydik de. Peki niçin gidiyorsun? Soruyoruz. Allah haber veriyor. فَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ Müminlerden olmak için. Peki sen dünyada neden müminlerden olmadın? Neden muttakilerden olmadın? Neden salihlerden olmadın? Allah sana kitabını haber vermedi mi? Peygamber göndermedi mi? Dinle gidilecek yolları göstermedi mi? Gösterdi. Peki neden uymadın? Bir önceki ayetleri düşünün. Niçin? Kötüleri, Allah'ın düşmanlarını dost edindiler. Allah'a ortak koştular. Bakın ne diyorlar? Keşke yeniden o dünyaya dönseydik. Ah keşke dünyaya dönseydik, tevhid ehli olsaydık. İman ehli olsaydık. Sizin gibi böyle salih müminlerden olsaydık. Namazlarımızı böyle cemaatle kılsaydık. Oruçlarımızı tutsaydık. Ramazan'ın kıymetini bilseydik. Haccımıza gitseydik. Zekatlarımızı verseydik. Anamıza babamıza itaat etseydik. Müminlerle beraber olsaydık. Kafirleri sevmeseydik. Dünya hayatına, şampiyonalara, sporlara, müziklere, eğlencelere, kadınlara koşmasaydık, zamanımızı bunlarla öldürmeseydik de dünya hayatına dönseydik de hayırlı amellerimiz olsaydı. İslam düşmanlarından uzak bir hayatın içinde olsaydık. Zinaya gitmeseydik. Kumar oynamasaydık, faiz yemeseydik. Müminlerle alay etmeseydik. Sakalıyla, örtüsüyle müminleri dalgaya almasaydık. Allah'ın verdiği canı Allah'a karşı kullanmasaydık. Allah'ın verdiği nefesi, aklı, gözü Allah'a isyanda, hükmüne karşı durmada kullanmasaydık da biz de dünya hayatında kurtulanlardan olsaydık. İşte bakın kardeşlerim, yani iblisin ordusunun söyleyeceği sözler bunlardı. Barakallahu li ve lekum fil Kur'anil azim ve nefa'ni ve iyyakum bima fihi min al-ayati ve zikril hakim. Aqulu qawli hada ve estağfirullah li ve lekum ve lisairil muslimin min kulli zanbin festağfiruhu innehu huvel gafurur rahim. الحمد لله حمدا طيبا مباركا كثيرا فيه كما يحب ربنا ويرضى أحمده وأشكره وأتوب إليه وأستغفره فاتقوا الله أيها المؤمنون وكونوا مع الصادقين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين والمجاهدين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Sol okumuş olduğum ayeti celilede Allah şöyle buyuruyor. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi sizlere emreder. Çirkin işleri, fenalık, vazgınlıkları da size yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. 15 dakikada kardeşler bitirdim. Elimden geldiğince 15 dakikada hutbeyi bitirmeye çalışacağım. İnşallah fazla da sizi tutmayacağız. Ama 15 dakikaya da herhalde rıza duyarsınız değil mi? 15 dakika yeterli mi? Anlaşalım mı? İnşallah Allah razı olsun. Akimisselam.